So if we look today at the global export market, we can see that France is today the first export leader with like more than 16 billion euro of market value in like 2021. And then, so what is actually the French cosmetic industry? So if we look at the number today, the value of our market represent like 5 billion euro, and we like gather around like more than 3,000 French company is our ecosystems, and is represent actually 24% of the global share markets. ก็จะเห็นว่าอุตสาหกรรมตัวเครื่องสำอางของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 45,000 ล้านยูโรนะครับแล้วก็มีบริษัทเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเครื่องสำอางพวกนี้ครับประมาณ 3,200 บริษัทซึ่งเขากิน market share ของโลกนะฮะไป 24% นะครับ So it's important to understand that today in our French cosmetic industry, how we're doing to become leader in the market and how we work and how we're managing our companies to have the best practices in the markets. We have to understand that we are convinced that together we are stronger. Then French cosmetic industry established a representative association and federation in our industry. So as the FEBEA is the Federation of Beauty, today is bring together more than 300 manufacturers of French cosmetic sectors. We also have the Cosmetic Vallay, that is the French business cluster specialized in the production of consumer goods in the industry of perfumes and cosmetics. It has nearly today 550 members and also brings together like more than 8,000 researchers at university or more than 200 public laboratories. We also have one representative association that is oriented more about organics cosmetics. And then the last one is Cosmet, who is the leading, is the French cosmetic network for SMEs and who has today more than 900 members. So actually, this company, they aim to bring together all the French company to identify the facing challenges in the cosmetic industry and how to do better, is to understand, to connect our know-how, to boost the research and innovation. As like I said, like together we are stronger. So all our ecosystem, we work together and always discuss about the challenges that we are facing in the cosmetic industry. คือการที่เขาขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะแล้วก็กิน market share ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะคอนเซปต์ที่เขาใช้ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมก็คือเรื่องของการที่ together we are stronger ก็คืออยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเข้มแข็งขึ้นทีนี้เขาก็เลยทำเป็น ecosystem ครับซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่ทำงานด้วยกันนะครับตั้งแต่ Federation of Beauty นะฮะเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับสาย beauty มีมากกว่า300บริษัทนะที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็น Cosmetic Vallay ซึ่งหลายๆคนถ้าอยู่ในวงการจะรู้จักหน่วยงานนี้นะครับก็เขาก็จะมีประมาณ550บริษัทนะครับแล้วก็มีนักวิจัยนะอยู่ในกลุ่มนี้ประมาณ 8,200 นะนักวิจัยแล้วก็มี Cosmebio นะฮะเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนเรื่องตัว natural products นะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสารจากธรรมชาติพวกนี้ครับแล้วก็จะมี Cosmet นะที่เป็นกลุ่ม SME อีก960บริษัทนะซึ่งอันนี้เขาทำงานร่วมกันนะเพื่อสนับสนุนตัวอุตสาหกรรมแล้วก็เขาก็มองเรื่องของการที่จะทำยังไงให้อุตสาหกรรมเครื่องสำอางของเขาเนี่ยสามารถเติบโตได้มากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับ So today, the big challenges that we're facing, that we identify in the cosmetic industry, actually is the environmental issue with the global challenges. So that's why we are oriented our innovation and solution in cosmetic industry, like with innovative product, by following how to be more responsible in the production, our product in cosmetics. So our French cosmetic industry gather and try to find solution along all the value chain of the cosmetic product. ทีนี้การที่เขาตอนนี้จะดู better ทำดีให้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยตอนนี้ก็เลยมามองเรื่องของการที่เป็นธุรกิจเป็นอุตสาหกรรมที่มีความรับผิดชอบนะครับซึ่งสิ่งที่เขาให้ความสนใจแล้วก็มุ่งหมายเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการทำนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อ support เรื่องราวเหล่านี้นะครับ
And because I hope you agree with me that we believe that personal care products that cause environmental damage do not reflect the true beauty. And then when it comes to the future, we believe that we should take care of our planet as we take care of bodies, and yes, our bodies. So today, if we look at the number of Statista, we can see that the share of customers who consider today the sustainability when they purchase their personal care products or beauty products is like more than like 71% if we look at the global average, because we identify that from the pandemic, the emerging, evolving understanding the health, beauty, and well-being. So people concern more about the products they purchasing and about the impact on our planet. And also the increase for the climate change around the globe, like, how to say, around the globe, just increase the concern of people, on when they're purchasing the products and the impact of this, ครับก็เขาเมนชั่นนะว่าสินค้าในกลุ่มบิวตี้ที่แท้จริงเนี่ยจริงๆมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะทีนี้มันก็จะเป็นบิวตี้ที่แท้จริงทีนี้เทรนด์ของโลกตอนนี้ครับก็คือคอน sumer ส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มจับเรื่องของความยั่งยืนเข้ามานะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจเลือกซื้อก็จะคอนเซิร์นเรื่องของตัวสภาพอากาศนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ So actually when we talk about the global challenges, we have to understand the global challenges is about the climate change, biodiversity loss, pollution, and actually is the result of unsustainable patterns of consumptions, but also production. So now we have to find a solution to how can sustainable development be achieved for all addressing the global climate change. Because you should like identify that today if we have like very hot weather of like it's flooding all the time in Bangkok when it's raining and it's all about the global challenges. And we're not talking about a trend when we talk about sustainability, we're talking a new way of life. ถ้าพูดถึงเรื่องความท้าทายในระดับโลกอันนี้คือมุมมองจากอุตสาหกรรมเครื่องสำอางของทางฝรั่งเศสนะฮะเขาก็จะให้มุมมองว่ามันเป็นเรื่องของความท้าทายในระดับโลกที่พูดถึงว่าการที่มันไม่ยั่งยืนเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากทั้งสองส่วนนะที่เป็นคีย์หลักๆก็คือเรื่องของลักษณะรูปแบบของการบริโภคหรือว่าทั้งเรื่องของการผลิตคือเขามองย้อนกลับไปถึงกระบวนการผลิตเนี่ยมันก็จะต้องมีความยั่งยืนด้วยเช่นกันนะครับSo mostly when we talk about sustainability, we talk about like consumption, and people we probably talk about reusable packaging or clean ingredients. But actually, we have to think about the crucial element of sustainability, that is the greenhouse gas emissions that is rising for a lot of beauty players today, and so we finally don't have only the like reusable packaging or clean ingredients. We have much more than that, and beauty players should emphasize more on greenhouse gas emission reduction, sustainable water management, resource preservation and waste reduction, but also protection of our biodiversity, the responsible purchasing and pollution reduction. เวลาเราพูดถึงเรื่องของการที่จะทำให้มันยั่งยืนในอุตสาหกรรมนี้ครับเดิมทีแล้วเนี่ยเราจะนึกถึงเรื่องการใช้พวก reusable packaging ใช่ไหมคือใช้ซ้ำได้เอามา reuse ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าในมุมมองของผู้นำในสาย beauty ของโลกเนี่ยเขามองว่ามันมีมุมมองด้านอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นตั้งแต่ต้นทางเลยคือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือเปล่าการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ระบบการผลิตนะรวมไปถึงเรื่องของการใช้การจัดการของเสียการลดของเสียนะรวมไปถึงการ protectความหลากหลายทางชีวภาพเช่นไปเก็บเกี่ยวมาแล้วมันไปทำร้ายสัตว์อะไรหรือเปล่าอันนี้ที่คุยกันหลังไมค์นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของความรับผิดชอบในการตอนที่ตัดสินใจซื้อนะฮะแล้วก็รวมถึงการปล่อยพวกมลภาวะต่างๆด้วยนะครับ So today we have a new tools that can help the company to understand what is the impact on the planet that actually like focus on all the stage of the production of the products. It's not only the end life and the conception of the final products.
Indirectly, the consumer use will be impacted, but also the production of the products, from the raw material, packaging production, to the transport, the distribution, use, and end of life of the products, and how it impacts the carbon footprints, water footprints, ecosystem quality, natural resources, and human health. And today we have like this kind of tools that can help the companies to assess and understand how they impact on the planets. อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ในอุตสาหกรรมฝรั่งเศสเขามีการใช้กันนะครับซึ่งอันนี้เป็นเทรนด์ซึ่งในอนาคตประเทศไทยอาจจะ adopt เข้ามาแหละนะครับก็คือเรื่องเครื่องมือของการประเมินนะฮะตัววงจรชีวิตนะของตัวผลิตภัณฑ์ซึ่งมันจะไม่ใช่แค่การซื้อสินค้ามาแล้วเราไปคอนเซิร์นแค่ณตอนที่มันเป็นผลิตภัณฑ์แต่ว่าเขาพูดถึงว่าตั้งแต่ต้นทางเลยเนี่ยจนไปถึงการใช้งานมันจนไปถึงแบบจบไซเคิลของมันแล้วเนี่ยมันไปสร้างผลกระทบอะไรบ้างนะเกี่ยวกับเรื่องของตัวสภาวะสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ And thanks to these projects, we could identify what is the real impact of our cosmetic industry in the world. And it represents like the greenhouse gas emission globally is like from 0.5 to 5% that present like a very big, very importance. And then if we differentiate the stage of production of the products, the greenhouse gas emission would be 40% for the use of product, as I was saying, but indirectly we also emitted green gas house on the producing the packaging, the raw material, or for the displays on the point sales, operation and end of life, and the travel. อันนี้เขาทำตัวเลขมาให้ดูนะครับว่าไอ้ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเองเนี่ยมีผลกระทบตั้งแต่ประมาณ 0.5 ถึงประมาณ 5% เกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง greenhouse gas นะซึ่งเป็นการปล่อยพวกก๊าซเรือนกระจกพวกนี้นะครับทีนี้เขาก็ไปดูอีกว่าตัวเลขที่ย่อยลงมาเนี่ยก็มีเรื่องของการใช้ product มันจะกินไปประมาณสัก 40% ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการใช้ packaging นะหรือว่าเรื่อง raw material นะเรื่องจุดที่เป็นจุดขายอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็จะมีผลกระทบต่อการสร้างก๊าซเรือนกระจกนะครับ So now as you are involved and I am involved in the cosmetic industry and we saw now the number of the emission of greenhouse gas, like we try already in France to find some solution to have innovative cosmetics products. So I will share with you how are our best practices in France and how we like working to make better cosmetics following the sustainable way. คือมุมมองของเทอร์เทน่าเองเนี่ยคือเขาก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางพวกเราทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสายเครื่องสำอางด้วยเช่นกันก็คือทุกคนมีส่วนในความรับผิดชอบกับเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับโลกนะฮะทีนี้เขาจะโชว์ best practice ว่าในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขามีวิธีการแนวทางการจัดการอย่างไรบ้างนะครับ Actually, in France, so better products come from innovation all along the value chain. So from raw material to trainings, or also like including formulation and distribution. So French innovation is increasingly oriented innovation towards finding better solutions for environments thanks to natural formulations, less polluting ingredients, and eco-design waste. And so now we'll see together what the solution we have as a French cosmetic industry. อันนี้เวลาเราวิเคราะห์ value chain นะถ้าใครอยู่ในสายที่แบบลงลึกเกี่ยวกับเรื่องสาย supply chain value chain พวกนี้ครับเราจะเห็นว่ากระบวนการในการทำงานเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของตัว product ครับมันจะมีขั้นตอนใช่ไหมฮะทีเนี้ยเขาเจาะลึกลงไปเลยในแต่ละขั้นตอนว่าขั้นตอนตรงเนี้ยมันสามารถเข้าไปจัดการอย่างไรได้บ้างเพื่อลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะครับ So if we start for the beginning with the responsible sourcing, how we like be responsible in sourcing our ingredient and raw material. So the main solution that we found is like to locally sources, like short circuits, to be responsible sources with the traceability and natural ingredients. ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยการจัดหาวัตถุดิบนะฮะหรือว่าตรงนี้เขาก็จะพยายามที่จะใช้สินค้าที่มันเป็นวัตถุดิบที่มันเป็นวัตถุดิบประจำถิ่นมากขึ้นเพื่อลดการขนส่งนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการความรับผิดชอบในการจัดซื้อจัดจ้างพวกนี้นะครับแล้วก็สืบย้อนกลับได้ว่ามาจากที่ไหนนะครับแล้วก็รวมไปถึงการใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติครับ We have the example of one
brands in France that is called Pulpe de Vie. And actually, these brands decided to locally source their ingredient and to use natural ingredients. And they're upcycling and no waste. Actually, they're using the local and seasonal ugly fruits deemed unsuitable for sales. So, like we have some company who's selling like fruits. They have some ugly fruits that cannot sell. Then instead of like wasting it, we'll keep them and using it for these brands' products. And they're using also natural ingredients. They decide to be certified organic and cruelty-free and vegan certified, and not using harmful ingredients like no paraben, phenoxyethanol, PEG, or silicones. And they have any like patent for active ingredient as well. ครับอันนี้เป็นเคสหนึ่งนะครับชื่อแบรนด์ how to pronounce this one again Pulpe de Vie Pulpe de Vie โอเคเรียนฝรั่งเศสกันนะครับก็คือเคสนี้เป็นเคสที่เป็น best practice ของเขาเลยก็คือมีการใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นแต่ว่าเป็นวัตถุดิบตกเกรดซึ่งเราจะขายเป็นคือหน้าตามันอาจจะไม่ได้สวยใช่ไหมฮะแต่มันยังมีสารอยู่นะฮะเขาก็เอามาสกัดแล้วก็ทำออร์แกนิกเซอร์ติฟายมีการรับรองว่าเป็นออร์แกนิกจริงนะครับแล้วก็มีวีแกนด้วยไม่ใช้สัตว์ในการทดลองด้วยนะฮะมี cruelty free เป็นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติไม่ใช้สารที่เป็นอันตรายคือในกลุ่มประเทศที่เขามีการพัฒนาการในอุตสาหกรรมตรงนี้จะโฟกัสเรื่องความปลอดภัยมากๆแล้วก็มีการทำพาเทนต์มีการคุ้มครองนะฮะโดยการจดเป็นสิทธิบัตรของตัวอินกรีเดียนพวกนี้ด้วยนะครับ We also develop a certification about is like we call it RSPO certification about the palm oil. As like when we harvesting the palm oil, now we are endangered with the orang-utan, the like monkey, and our biodiversity is like endangered. Then we implement this new certification to be sure that every company is using the palm oil and harvesting the palm oils is behind that planting new tree of palm oil tree. อันนี้อีกเซอร์ติฟิเคตหนึ่งนะที่ช่วยผลักดันเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะก็คือตัว RSPO นะฮะ Roundtable on Sustainable Palm Oil คืออุตสาหกรรมปาล์มเนี่ยมันมีผลกระทบกับอุตสาหกรรมทั้งอาหารทั้งเครื่องสำอางพวกนี้ครับด้วยทีเนี้ยเวลาเราไปเก็บเกี่ยวต้นปาล์มมาแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปสร้างผลกระทบกับสัตว์หรือว่าตัวเขาเรียกความหลากหลายทางชีวภาพนะฮะเขาก็จะมีการแบบให้ปลูกซ้ำนะฮะทดแทนขึ้นมาพวกนี้อันนี้คือการแสดงความรับผิดชอบอีกแบบหนึ่งนะครับ We also develop Cosmos organic certifications that to be transparent with our consumer. We don't want to do like greenwashing and just claim natural or organics. We have behind like real laboratories who certify that your product is like more than 95% really organic and natural. So then our consumer, like by seeing this kind of certification of the product, can be sure that behind is the real organic and not just greenwashing and green products. ก็คือการที่จริงๆ Cosmos เนี่ยเป็นเครื่องหมายที่เขามีการรวมตัวกันของประเทศหลายๆประเทศที่สนับสนุนเรื่องการใช้กลุ่มที่เป็นพวกnatural standard นะฮะคือแบบใช้สารจากธรรมชาติทีเนี้ยการที่เขาออกเซอร์ตัวนี้มาเขามีการทดสอบมีการตรวจสอบเช็คย้อนกลับว่ามีความเป็น natural จริงๆ 95% นะครับฉะนั้นคือจะไม่ใช่การฟอกเขียวว่ามาเคลมว่ามันช่วยสิ่งแวดล้อมนะอะไรเงี้ยแต่เซอร์ตัวนี้ครับมันเป็นการเซอร์ติฟายว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะSo that was the solution for the responsible sourcing, and now let's see together our solution that we developed and the best practice of French company in the formulation. So the solution are like the ink list and the number of ingredients. We have like biodegradability and ecotoxicity of ingredients and clean formulation. But what is really about? For example, we have the one brand that called Respire, and actually they decide to not using controversial ingredients. When we talk about controversial ingredients, it's the ingredients that are claimed harmful for your body. I know that the regulation is not the same with Thailand and Europe, but we have like now a lot of ingredients that is harmful for declare like claim harmful for the body in Europe. And they use only like natural ingredients and vegan, and as well their products are recyclable. อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็น case study เกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบตั้งแต่การทำ formulation นะคือการทำสูตรเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำสูตรและควบคุมการใส่ตัวสารที่
ถ้ามีอันตรายกับผู้บริโภคเนี่ยครับเขาจะมีการควบคุมซึ่งอย่างในบ้านเราอย่างเงี้ยฮะพาราเบนเราเลิกใช้กันไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าอลูมิเนียมซอลต์เนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นพวกฟีนอกซีเอทานอลเนี่ยรู้สึกว่าบ้านเรายังคงใช้กันอยู่แต่ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาควบคุมสารที่อันตรายแบบซีเรียสมากๆนะอันนี้เป็นเทรนด์เรื่องความปลอดภัยนะแล้วก็เป็นสารที่มาจากธรรมชาติเป็นวีแกนนะ We also have Corinne de Farm, the like dermo-cosmetic companies that is say that less is more. That means that less ingredient they're using, more like the qualities that, and it will be more effective and less harmful for the body, and also like using less ingredients, then we have less gas, greenhouse gas emission by sourcing many ingredients. Because every time you're sourcing an ingredients or like raw materials, like of course it will like emits like greenhouse gas. อันนี้เป็นมุมมองทางการทำformulation ที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับประเทศไทยมากนักแต่ว่าลักษณะของประเทศฝรั่งเศสเนี่ย less is more คือใส่สารน้อยนะแต่ว่าให้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็มีความสามารถในการที่ช่วยลด impact ทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยแต่บ้านเราเนี่ยในรูปแบบของตัว formulation เนี่ยชอบเห็น ingredient เยอะๆนะเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันเห็นผลเยอะนะอันนี้คือมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ So yeah, now let's see about the responsible packaging, how we're doing, like the practice of like the French industry. So like of course we have like we probably know about like recyclable like packaging, compostable and biodegradable, but we also like now developing bulk products and like no packaging at all, like with solid and powder products, and also returnable packaging. So we have one of our brands, Cozy, who decided to make bulk cosmetic machine. So you just come with your own packaging, and then you can refill your products. Then like we, how you say, polluting less with our like plastic components. So you have refill points at the how you say point display, and then. Yes, and it's permit to like saving like 79 greenhouse gas with this reuse pack. อันนี้เป็นตัวอย่างอีกแบรนด์หนึ่งที่มีการจัดการกับเรื่องบรรจุภัณฑ์นะครับก็คือการลดการใช้บรรจุภัณฑ์ในกลุ่มที่เป็นพลาสติกแล้วก็ให้ผู้บริโภคสามารถนำบรรจุภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยมารีฟิลได้นะครับแล้วก็รูปแบบของเขาเนี่ยคือสามารถเอาแพคเกจจิ้งเดิมมารีเทิร์นได้ด้วยนะฮะเป็นคอนเซปต์คือล้างทำให้แห้งแล้วก็ค่อยเอามารีฟิลนะฮะแล้วก็จะช่วยลดการปล่อยตัวก๊าซเรือนกระจกไว้ได้ 79% ซึ่งคอนเซปต์นี้จริงๆอย่างประเทศเกาหลีก็ adopt คอนเซปต์นี้ไปใช้แล้วมีแบรนด์หนึ่งชื่อถ้าผมจำไม่ผิดชื่อ No Brands คือไม่ได้ตั้งชื่อนะส่วนของที่ฝรั่งเศสนี่ใช้ Cozy นะครับ We also have the refill and recyclable like packaging, the brand La Bouche Rouge, that is kind of premium makeup products. So they decided to make the packaging free from, their product free from petrochemical derivatives, silicone and microplastic, that it actually impact the water and pollute it with the microplastic at 83%. All the ingredients are cultivated with respect of the planet and traceable manner and as possible locally. And the circularity, actually, you can refill the red lip when it's finished. So then you don't just throw because now the current product we just like use it and throw the packaging that is like polluting a lot our like ocean, for example. อันนี้อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นตัวอย่างนะครับก็คือเรื่องของการจัดการกับบรรจุภัณฑ์คือไม่ใช้กลุ่มที่เป็นปิโตรเคมีคอลเลยนะแล้วก็ไม่มีการใช้กลุ่มที่เป็นพวก derivative ด้วยนะอันนี้คือหมายถึงว่าเวลาเขากั่นไอตัวปิโตรเลียมออกมาแล้วเนี่ยบางทีเราไปใช้พวกพีทูราตุมอะไรพวกนี้ครับที่มาใส่เป็นส่วนผสมใช่เขาลดการใช้สิ่งเหล่านั้นแล้วก็ไม่ใช้ซิลิโคนกับไมโครพลาสติกนะฮะที่จะมีผลกระทบกับระบบน้ำหรือบางครั้งสัตว์ทะเลกินเข้าไปแล้วมันมีไมโครพลาสติกเข้าไปข้างในใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงนี้มีการเอาไปรีฟิลด้วยนะอันนี้ผมก็งงเหมือนกันว่ารีฟิลยังไงนะเพราะว่ามันเป็นลิปสติกเนาะสามารถเอาบรรจุภัณฑ์กลับไปรีฟิลได้นะครับ
Now let's see about the responsible like productions, because like we mostly think about the consumption and how it's impact our planet, but mostly a lot of in the production behind indirectly impact the consumer use is important as well. So how we reduce energy consumption, reduce water consumption, and waste sorting and processing in our production of cosmetics. So we have one of our brands, Avril, who decides to plant many trees, like to reduce the carbon emission. And then, like for example, for the warehouse, offices, they try to save like the energy, like in terms of electricity and like water, and also about the transporting of the pallet goods. They always like using natural gas. And the recycle like packaging, like you can see like some of the projects that don't have any packaging, is like just solid products. ก็ลักษณะอันนี้คือเขาคำนึงถึงกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยตั้งแต่เรื่องของการที่อันนี้เขาก็มีโชว์นะว่าบริษัทมีการปลูกพืชทดแทนนะมีการใช้พลังงานสะอาดนะฮะมีการใช้เขาเรียกพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในออฟฟิศนะแล้วก็ลดการขนส่งแล้วก็ใช้รูปแบบที่เป็น natural gas นะเป็นก๊าซธรรมชาตินะอันนี้ก็เป็นแคมเปญที่บริษัทแบบ PR มานะฮะครับ Yes, because they can reduce the like green gas emission by avoiding making packaging, but also by avoiding making packaging. Then for your transports of the products, you also reduce the emission of greenhouse gas. We also have NAOS, the like company of, I don't know if you know, Bioderma. They like recycle like industrial waste at like 60% today. Now about the responsible logistic, we have to understand that 25% of greenhouse gas emission are due to the last mile delivery. So we try to use like renewable energy for the last mile delivery with the natural gas, like bicycle or electric transportation, and optimize packaging, conditioning, and loading. As I was telling you, that's we like reduce the greenhouse gas by not producing packaging, but also by optimizing the conditioning when we transporting our products. ครับอันนี้อีกทางหนึ่งก็คือไปลดเรื่องของการใช้ก็เรียกลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะฮะ 25% จากการบริหารจัดการเรื่องโลจิสติกนะครับก็ตั้งแต่เรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะแล้วมีเรื่องของการที่ลดการใช้บรรจุภัณฑ์นะฮะรูปแบบของการโหลดการขนส่งพวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลยนะครับ I think we have to summarize quickly because we have another session. Yeah. Okay, and then we have the end of life of the projects, that is reusable, refill, and returnable packaging. We have, for example, like Cosmevio that developed the Cos and Pack projects that actually permit to people to come back with the packaging, and then just they will clean it and then refill with the packaging instead of wasting it and throwing. They will reuse again in their like production. คือการรับผิดชอบกับเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์ก็คือมันมีคอนเซปต์ที่ได้รับการยอมรับกันในฝรั่งเศสแล้วก็คือเรื่องของการเอาบรรจุภัณฑ์เดิมครับมารีเทิร์นนะฮะแล้วก็คลีนแล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่อันนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะแต่ว่าฝรั่งเศสเขาเกิดสิ่งนี้แล้วนะฮะ So the same with this company that using the returnable packaging. You use the product, you bring back the packaging, then we use it again for another like refill, and then you just like use it again. อันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะ What is the name of the brands? EBO. EBO. Yes. We also have, I think we already have this kind of packaging in Thailand already. So maybe I know that consumers usually buy this kind of packaging because it's cheaper than with the packaging, but actually they have to understand that behind there is also like concern about the gas emission and the sustainability. Yeah. เทรนด์ลักษณะที่เป็นถุงเบาแบบนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นในประเทศไทยซึ่งก็จะเป็นการจริงๆแล้วเบื้องหลังก็คือเราสามารถลดการทำบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแบบหนาแข็งอะไรเงี้ยครับได้นะฮะYeah, so this is all the solution that we found like as a French company to develop and be more
sustainable in all along the value chain of like cosmetic production and not only like the end life of products. So like if you're interested in to conclude is that sustainability is not just about trends, it's going to be a way of life. I know that the local regulation is not yet demanding, but if we keep up on the regulations, it's going to change. And so like if you're interested to be like pioneer, and because like in Europe we already have the regulation about that, I know that the local consumer do not understand yet the added value of being sustainable, but it's coming and the world is changing. You can come visit us. We have like some French company coming in Thailand at in Cosmetic Asia from 7 to 9 November. So like I saw that some of you are like manufacturer or anything. So if you're interested to see how our ingredients are bio-based or how we manage our environmental like manufacture or eco-design formulation, you can come if you decide to engage in sustainability. ก็เขาบอกว่าความยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่แค่กระแสหรือว่าเทรนด์นะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็ฉะนั้นสารจากผู้นำในด้านบิวตี้ของโลกเนี่ยเขาประกาศเขาเรียกอะไรทิศทางตรงนี้ครับออกมาเพื่อ improve เขาเรียกอะไรตัวอุตสาหกรรมฝรั่งเศสตรงนี้ครับก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะไปเจอเขาเนี่ยในงาน In Cosmetic Asia นะครับก็เรียนเชิญวันที่ 7-9 นะครับก็ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะจับบางอาจจะไม่เรียกว่ากระแสนะแต่วิถีชีวิตจับบางวิถีชีวิตที่เขามีการ implement ไปแล้วในอุตสาหกรรมเนี่ยมาปรับใช้กับประเทศไทยก็ได้นะครับซึ่งพอเราเห็นผู้นำในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเดินตัวนี้ครับผมก็เชื่อว่าในประเทศไทยเองครับหลายๆอุตสาหกรรมก็เริ่มจะมีการปรับตัวนะไปในทิศทางแบบเดียวกันนะครับ Yes, and then we also have a platform that you can directly connect it with the supplier from France. So if you're interested about brand, about ingredients, packaging, you can like access directly to our platform, Choose France, and like connect directly with the supplier, is your like buyer or retail seller. So yeah, thank you very much for having me. Thank you very much, Tatiana.